Бүтөкеһиннен бу эфирге сахасыр информационный бери күнү түмүктүр тахарытын көрөгөт студияга Лилия Варовская өлөлөйбин маңнай бери сүрүнчү хаттан билсин. Бүгүн эжиген улуугар оптоволокно ситиме түргөн интернет холбонутун үйрүүлөх тарэхине болан аста. Республика дүнян кары растаахын үлэтететимне ахтык барар, нюрбок оратыгар улсаларга түйнөрү күнүстере үлэгытылар. Амматаган Хелене жарыктах болутун кийне аскола олоругар идага тухаяр арас тарэхинлери ыытар. Төрөбүт тыл күнүн көрсө Национальный библиотекага аманөз саратырдар күрөктегилери болла. Бүгүн саңа күн сарсыр даңы бери сүрбө сыллах үбүлөйүн билетир. Бүгүн эжиген районугар Илдархан Айсен Николаевонна Арктик Телеком тарилте генеральный директор айтеннен эхилене кыттыылаах оптоволокно ситиме түргөн интернет холбонутун үйрүлөх тарэхине ыытылынна. Санаттакка синергия Арктики проект чарчисинен 2-нче үрбөбе сыл бүтүүтүгер дылы саха сиригер түргөн интернетке Арктика бар улустары холбонуохтара. Онтон Арктика улустарыттанан бастакыннан оптоволокно ситиме эжиген улугугар тиэрдилинне. Сихилии биһиги улустаага корреспондентмыт Мария Полонова кепсир. Айсен Николаев салаячылах рабочий бөлөк эжиген нэхилегер келет, аспыт сыл аксанитыгар арылыбыт, саңа аты эрген логистический кинегер сырытта. Салгы ылжыттар федеральный программанан тутулан бүтен, быйыл саас үлага кирехтах культура кинин көрдүлер. Ол кенне Илдархан опыскала дойдутугар келес ылжар анал байыны жайы кыттылағын кени жекергенін кытта көрісті. Түрген интернеті үлелеті бәле кунопкатын өрілағы бұғы ғамайгыға Сақыр Республикатын Илдархана Айсен Николаев, Артик Телеком тарилте генеральный директора Виктор Сергеев, он әжіген районын бағылыға Василий Сорокин баттатылар. Мы за эти годы построили несколько тысяч километров автоволокна во многие населенные пункты, не только Арктики, но и труднодоступные территории нашей республики. Поэтому я рад за Жиганский район. Три населенных пункта сейчас реально вот подключены, уже началась работа высокоскоростного интернета. А до конца года, да, кстати, там тоже будет подключен. Аспыт сыл балаган ыйыттан сагалаан Бүлүү улуугун Киров нэхилегиттен эжиген улуугардери 306-11 километр усталаах Сибэс волоконной оптической линиятын тарды үлэтэ сагаланан күн бүгүн олоққа кирбититтен олоқтоқтор өрүүлөрө үгүс болла. Волс кирите бияха олос улахан солталаах, ол курдук бийлөбитер Учуталлар бұт, оғылар бұт, интернет бар, цифровой, анығы ресурсаны бартын тұттар қақтына бұт. Ол күрдің бүйіндіне интернет сетемегер болар, күрақтелегейлерге, конференцияларге күттір бұтыр, әлбәғі рейгері болақ бұтына, білген ол соқ болу. Өрүлөх тарэхин кенниттен республика баһылыга агротехнологический кайыскалаах эжиген орто школатын үйрөнүүчүлөрүн кытта көрүстү. Оголор ылжыттарга научный чынчыер үлөлөрүн билгендирдилер. Мария Полонова, Сака телевидениете, эжиген. Сака республикатын ситерилях булаахын 2-нче үрбөө сыллаах үлөтүн отчоттур муннага Бүлүү улуугар 4 миллионун араксан болла. Ол курдукты хайыстатын министр Артем Александров салаячылаах бөлөх үгүлөт уна бастыкы күлөтүн электрин жонун кытта көрүстү. Сихилии Бүлүү таустар бөлөх сюжетигер көрүн. Бірабыталыстыба ұрақ сатар бастығы күлет үгілет нехелектерінің негер отчуттур көрсі хүтігер, сақа сәріттен туқ көмеуін ұхылы бұтын қанды күлелер ұтылы бұттарын етіндерді, етенне Джон Этиммет кығалғата қаз бидді турорсу болғым тоғылылын суғалық бұғарылық дағын әтті. Олорол жеба пруха, осколаны сангат дыба пурустара, тэхайшны гетегер, он ижис программа на майданыларга, жету тутун кахалгалан ба пурустара, но тэнгэ бу скважна, хиттан коштанар уга, бу уутетемин, ситемин тандан, бибон качетан кемелі хорга, бу самый сюрин кахалгалан ба пурустар тудулар, но тэн бу бихеге бартан, бар кахалгалан ба пурустары, протоколларга ямбарамыт, бу бар ведомственный министерствалардан кэтта, үлэнэ салгах бут. Бастығы күлет олықтоқтыры ордық үйт сыната үрдәйінен өртөйіні ұйтыны ұты қайысты батын үләхеттерігер чәп-чәтілі ғапатека туғынан тоғыластылар. Итенне? Ты қайысты ұттар болғам тауырық қаден бұпырығы тұрордым. Білген бюджет 5 бірғыны ты қайысты ұттар көрілілер. Оны үбіләхіні 10 бірғыны тағарыққа ты қайысты ұттарден. Ол бұпырығы күзге тұрордым. Оны тағамай тұрорсар бұпырығым ты әрігер үлелер. Ты хайсотнан жаргарар жоңа. Чолан, ыйник саттарга даяркаларга, трактористарга, механизатордарга. Он хүр бэхыл үлэлэдэхтэнэ, пенсия тахарыққа, очоа бихэхэ, эдэрэччэт, хыстан үлэлэдэн.
Салгы күнікке саңарыгар отчуттур бөлек үгілет нехелегер каптильнай сық арайытыттан үлетін сағалаты. Манна нехелег олықтоғы Эдер Байынайдақ балықсыт Стас Васильев сасарны қантыраққа қапсан оборудования тылыған бәйтін жоғыз тәрілтетін үлелетен әрер. Манна үнігіз туға. Манна әрішенелер балдар ғылға түрдің күт онланы көңілі әқбет солға бұлдырды. Хүббет онна хоба онна, хүббет күт онна өріс балық. Сол сконтрак 500 бит бітім еқа. 500 көңілі әспеттері. Онна нәйлі кенеттен кетті оқтар, администрациялар бұл, ұзданы бар көңілі әспеттері, онна бұл оқ бар. Ити курдук этиллибит сана турорсулубут кыхалга сурукка тихиллен, барылку олга кирен, үтет мүктердәк болуа диен бүлі олықты оқтыра әреллере улахан. Диана Алексеева, Никенти Колесов, Сахателебидинетті, бүлі улуха. Республика үрдінен атындай дұттан кәлбетілі әттері бір-бір келер бөдің операция екес кәрдейі сағаланына. 91 бірес күнітті аналың нүй әттіс күнігердері полиция үлі әттері үсіңар тұғаншыттан тақса бейекке рейді ұтан, дөт тұғаншыттан тақса келейім ұғы бір-бір келеді. Ол түмігір миграционный сақуанға 200 сүрбе үз кейбелетенне 500 тұғаншыттан тақса салқобайға административны истырап алықтынды. Мұны тәңе солғы еске құттал соқ болтын қатшығыр инспекция өлі әттірі 200-тен тақса административны бірабы кейіне болыла. Изделі министерстветін миграция бапростырын салалтата, түйет кейі қапатынырын көтірді 2 кейі күңілін бұста. Мұны тәңе соғал тұрайын түмігір миграция оны сақуаны соқ наркотик әргеден бір ұйығар 12 жылы регистрацияланына. Хотугулулинги Федеральный университет Россия наукатын академиятын член-корреспондент Василий Филиппов атынан IT-галерея өрілі қарылыты болла. Аны көтерелінен толырық қатшылы бұт лабораториялары білім онна университет национальный проект жүршінен әрейділар. Тірәхін инженерні техническай наукалар ғабейлерін қалаттырын келер бюджену нағарадылы атылар, мақтал сұрыптыры тұттырдылар. Бұл Василий Васильевич Филиппов курдук саха چالکای کی دیگر منک آتنویه تی منک ترهندر بودالرگار و نتون بو ایتی گالریه بیگی بو منک سلجان کرد بیدن البغه انگلی انگلیلرگه تن نخاردیلان چجای بازانه ترین بیدن ولی نتون من بگریم ات اینستیتو کدگانه اونیورسیتی کدگانه سالگی البغه سیتیلر و نکایلره. Мәңгі қаңыла сұлығын ұлақтауға Василий Брызгалов спортивный сауаны сылытар сылтан Нарокка білерінен вулкан әдені оқтыру мұндыр талқойынан есептін оларытан үйелі ағын ұрбуд. Сихилей кәлер материалтын білсін. Василий Петрович бәйетті ұғанар сыбар қалыр үлейдігер жоғырдағы оғы спортивный сколатығар оңақсы сылын слесар сантехнигінен үләлер. Анығы ұяға ара сылтар системелері оңырын атығы тағарылыр. Ол күрдік нұроққа білерінен вулкана ден оқтыру есеттін ұларытан үйелі қоңырын спортивный салыға ұятылар. Кесіліне бұн барын қалар бұл. Оңына бұ Оно абрахтан редим мекке, он тун бігем я абрахтан кура та пут, он тун бігем бір, гатам матага дих пут неп. Он тун був ане, але ми то куди гане, був руководство ларем, інтернетел бахте кахмет, був манник бі метал радіатори, був атактори, тухтори, був корпухун бійтин туганар курдук. Емія то куди ан мерек кумітнен мерекден. Мұнна үті таварыстыр меме бар бұлындыр көмілі әндәр. Онтой бұл көрегі күрдік әе қарақытын ер бар тұрыр. Спортивная школа кетінші түет сыллағы тұту ұлақан еңіне ақсалы болан ұлақан тымныларға жарықтанарға сөрін болара. Күн бүгін бұл артылы бұл тұқтыру ағалан тұру оран қолбан әхіл тымныларға лаппа сылы еден беге әрәлі Тогнче тој се студен квадратни метри еднаш. Каде го тој се лак туду? Ергенен домниен ремонган одир. Мај администрацијата тој букане на хотел турор биде. Тоа хотел биде килна на жанер бил ханга хотелу. Паредијата дрламот, паредијал каламот. Бака ја узаво улагил да дуит. Еби безаво килде ретиапит. Бис лесеме Василиј Петрович бедни дидинен. Вукбу букане на хотел паредијата дрлн Ұларыдан, забының бәккейін сұлытты.
Бокурдук сылата саңа хоқтору атыласпакка Василий Петрович мындыр толкуюнан сылатар охторун үйелі ақынауларытан берін өссі да өрсылларға үләле тұрдаға. Гүлнара Мосова мәне қаңылас Майя. Кинкорат спортивный объекты насыс Азия оронюларга белемнилер окурдук 90 спортивный комплекска гимнастика, бокс, онна каягатты көрүнлеринен күрехтехтере. Маннан ан спорт объегер скаладром тророхтара, саңа спортивный оборудованияны олонни бүтүйте тутан салыхтара, онна ымыйын бүтүйте түмүктехтере. Кистен ала ванна тухтурохта, скаладром алан тророхтахтар. Он тоже выпал на ус тохтах пола площадка лах полар, бира улхам улахана ул анра или на театру, а он на бу аргатюр икки кракей то площадка лах трохтра. Те срога была на блин бу февраль битюта келеннер май битюта битрех тахтер. Нюрбалуғы ғарбайылғы кістік кәлбәк қар коммунальны соуспалары күйіскі тұргұтта. Нюрба қорат қағайстыватын көрер істері тәрілтті, қорат ұлысаларын қарын растан түйіннері күністері үләлер. Тәрілтті күннәғы түбігін қытары коллегам Роман Савинов білісті. Нюрба қорат ұлысаларынтан күннәті төсіз бүйін көп қар ұрастанын полигонға тақса тұрар. Бұйыл қар әлбәк болан қорат қағайстыбадын көрір істерттәрілді көні үтіүін ақсыбат көлейдер. Олықтоқ бюджеттен сол қондатығыр бұйыл уанчы мөлігін үп көрілден үлі әттегін бұспаққа барар. Неделі айы қар ұрастағын үлті бар тұрар. Білеген тұрғынан әттігінші көп көрдік полигон мұтыр қар тағысты. Техника бұды, тұқымы еқі энергия қауыз техника бұды, тұңыз-тұңызда бұды үлі қамнас болығы деп. Әбі бұламыт бұғынан әмей спецтехникалық тақпыт, әбі ғана техника кәрілігіна үлі өте күйіріқ тақ. Қар ұрастағыныңар сүйінінен грейдер, погрузшик, ұмтызы тұрақтырғына самасыма алмасыға үләйір. Қорат ұлықты оқтырғар мәхеддет пәткіна сүйінің үлі күйініш мен ағабарар. Оның царстырды қорат ұлықты оқтыра ұрастан мұтсолға тақсалар. Нүрбі қорат қақылау ұзагружанынай, маннық ғолларда ақыры кейхәң өттігір бұй басқа ордық үші қолу техника мәхеддәуәтінден, жон мәхеддәуәтінден мүт маннық үшедік күскіл растары өт кейхәң өттігір маннық тағартылығыды. Үш трақтыр үлі бір грейдер, погрузшик, бір бәдір үш трақтыр, оның екке хамасы алғыдыр. Среднем күнгі қарта ғыдығыр, бігі 300 бігін, 200 куб күрдік қарта ғарауды. Ұрыққы сылдырға қорат қара кәмегер ұрастанмаққа саз әлбәк сер ұға барыра. Кәндегі үлі сағаланан қар кәмегер қомылылан тақса тұрар. Мантан саз үлі өсі әлбе, оның коммуналіне сұлыспалар үлілерін әрдеттен үміртәлілер. Роман Савин, Эдуард Василев, Сақатыл Уйнеті, Нюрба. Айыр национальный кенеге күхата аспытсыл түмігін тағарыда тірәхінге кенеге күхата ғор печать кампанияны күтті біргіл әлігі сөбіленгері дей баттасыда. Сөбілен сыйлы лоқтақ аптырдары үйөйін, онна саға сірін культуратын сайыннары кенеті болар. Мұны тәңе печаттер кампания өтеуіле құлігіттерін онна партнердарын нағарадалата, номинациялар қайыл ақтыра анал премияны онна бачылықта грамоталары тұттылар. Бо хурук бичик ие тул егетигер үлелир бо икки анал биримие битен тоттарих бит онна хамай агар улустен номинация битен тоттарих бит. Фотограф Иннокентий Андросов айылға жікті түгеннері ден бұстап қатын сүріқті әті. Росия министериям түмелге фотограф сүйіз бастың үлетін тұрорда. Мана сақасырегер бол бұд айылға бұғыланынара, содуллара, онына ұқсаллақ түгеннері көстер. Бұстап қынал үнне үрбе бұхес күнігердері көрі қосып. Бәйім бұл әддіқтен үйдіғ Оның тұм мұнямын бұ ұрыққы бұстапқаларын бұ хақайырын кәретін тұхынан әті, аңмаңдай ұғы тұхынан, ұғы әті оларын бұхыпнан. Оның тұн айылқа көстілерін көддірін тұрадақ бұн, оның тұн әрі декен әтәмін, оның әрі доллары тұмын бұ олыңқа әрін тәхірі әйден мінеме көддірін тұрадақ. Аматағын елені жарықтақ болуытын кейіне асколоғылар ұғаридаға тұғайыр арас тірәхінлері ұйытар. Олардан бір дестері ағыз көріңнәқ коррекционны интернат асколы өрін әтшілерге раналлақ, равны, среди равнықтен бұрайық болар. Лұстағы ұстар бөлі ақпыт салғыр.
Аммалуу нэхлэйнэ жарыгтаах болу кийнэ ахсыз көрүмнэх коррекционный интернат аскола өрэнэ чилэргэр анан, идэгар дэттэн тухайын равны среди равных ден брайы гүлэлэтэр. Бүйлэ сүрін соругунан оғолор олоққа бэйлэрін местелэрін булулара, арас устук түгэнгэ балагыняттан кайдах тақсарга сирдэн бери болар. Тоа дети кои боголар ари атен диагностиктар, ари атен коримнектар, боголобра беше обществото ерки нерада тимне е хохтар, билиген олиген кинерки кеме боларм тухгар тимен беем тухнан олахатен нктокудавтам. Бир тухаме олхан саладиен кинер уле боланнер, чирктах болаллар гардиен, онна болана холобра етергел осколни битерем баран уже тухтека бейлера самостелине жанер болаллар болади, олихигер монан халбаттаран курдукна. Күн бүгін Амматағы ақсыз көрімнәк коррекционный интернат осколаға бейін алтауға өрінер. Сылай бос қоланы 5 сәтті оғы бітерен алоқ кең артығы рүктенер. Кенелер қағызда сылларының жарықтағы болу кейінің күтті үксәл өләхен. Өрін әчілерін 2 жылғалары ғар күйіз көмі болалар. Наши две недели сделал вот такие доски, и вот такой чара начинаю делать. Ну, скажу, начну такие, вот такие миски делать, вот месяц назад такой сделал. Республика обсеянен усюрах заведения тегер биеголар бут бо осколно битерилергер бут свидетельство об обучении денал бут документарнын кирет брап тахтер. Урахтер битер битерин кеннеттон бу уле булуларгер. Манна биегеттон бу амматага центр занятости населения. Ага, кинергет тулилеге бут ноолар бут бирдилентон. Куруготон школа келеннер кинерме профориентационный уле. Бубараек бихиренен сильные идеи для нового времени форумга кыттан регионга уон бастын бараекка кетигер кирбите. Онтон бубараек көмөтнөн бэя идетин булунан үлэли сылжар оғылар баллара кейіні вердер. Бихи сылын ақсын болыр бітінен нәр күхін келе бітігер ағына бұт. Қанды қас оғы бітер біті, қас оғы қанды дей біті. Оғылар бұт күхен еллер, сайдан еллер, оны көрігір өт үйірі біт. Оныттан біліңе инивер тұрорын бұт сылын бұланы болыр, аны түріп біттерін қытта жарықтан ақпын бағарып. Жарықтақ болу кенін бір айығын Джон Сенгерен республикаға үлелерін опытын үллестен арас тағымна ақтыр әйіндерге кытталар. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Саға телебейдіне Амма. Сонуны кейініктері қатар әйгеулі әттерігер білілер эксперт Хайдақ Табакөрен сөпкі ағастық материалы трейлдерге мастер-класы ұтты. Эксперт бұғытынаның ұрылақ ұлжыт білілілің этноблогер Маргарита Лянге үләлесті. Кені хетінілер білілер әйгеға уаққан опыттақ, күрсігіге тоғыстақ тұлынан материалы таңан тағарығыға видеоконтент тұтылуын онына социалны сезімлері сайынлары кестеленлерін кепсәді. Күрсігі медиа индустрияға саңа көрілері білігінлер ұрына опыт атастығарсылақ ұтылынна. Алоқтақ жоннар, алоқтақ блогердер, народтар кердердігер сығынақ, онына республика оларар народтар, алоқтарын жақтарын, философияларын исқоханын, бұ дойду енігер тарқаталларығар, онына көмілгер ғылақ ғырқтақ жар, онына кені бейдің опытыттан, білейдіттен, көрігіттен, әлбәқ сыл журналистикаға тағарылақты күлілі әбіткегі бұғытынан исқоханы білерінен, жанрдары білерінен үрлестен бағарар. Түрәбіт тұл күнін көрсі национальный библиотекаға аман өз аратырдар күріқтегілері болыла. Сихили Екатерина Мосова сюжетігер көрін. Сақалы сайбачы таңнан көміз кергелі иілінен әдер күз намылу ұттан ұз тұллақтар түйілгенергер келбіт. Бір әтіттен нүйкен ойынтан қан тардығылақ, оны тәне ұжор ұжудал пестрековтартан сыжаннағынан әдер әтейте түгіқтеяқ саната тұйппалақ болу әден сірейін төрдің ұғын түверін тұққ олысты бұд. Нүйкен ен олыс күстәқ, Әмтәрібет оны қаннағын өртәйін денінен. Анты пестриковтар ден сөз әтті 16 сыл тұқары бейгі аймақ бұ салған келеуі тұтымнан. Оны бір ұчудал бар аймақ бар. Анты бұ бәйін бұ келелері ұжордамын ұтымнан салған бұ педагогиске көлілеске берді жауын. Учуутал библиотекар культура үлігіте уанна үрдік ортанал үйерақ студиянара қолбон, оты түйет әдер кейі аман өз аратырдар күріқтегілергер мұсты бұд. Бастан түйет мүніуде егер әрді берілібіт тиемелерден бейрін чорботон, ұпсаран қопсарон кіпсәділер. Қолобур сірдегі жол ден тұғын студиян күз Алина Маннық бұғарды. Жол ден мен сана бар аттығыр, хам үчуғыз жанларым балары ол ұлған орды.
сахатыла бүппәдін демін елек бін күтті, әжей бін күтті, әбе бін күтті. Үчілейдік кәпсірге, сіз пакара ханырар бар. Үчіл байдык жәйкен кәрбін күтті бөлімдінен кәлдім. Белемнен миттерин үрдүнен икис түйүмөк эдер жону тиритнерде. Бутуунан кепсе диен жүлүр сүбө соучу соруй бутугар. Сороктор мух махбардылар нучалы тыллары кыбыта кыбыта кепси сататылар. Көсөрө кайдар сайындыр. Сахалы гана халы толкуй. Хатылын алып жүрөк өгөтөм дегенде. Билимге статистика көрдөрүлгөн тыгылдан жон алырогуна аялдыр. Сайды күлік өріте мантан да көйінне, кейін сірге талағар үтчат, етіл күндітін ане ақтыбат, куэтігір маңкытығыр оғыстар бат. Онтан төйінен сақалығы саяғастық саңарағын сочанан өй толкуй сытыланар, төрөбіт төрүт сір кескілленер буаллаған. Сұрығынан саңаға болқын тұрғын жабыдыс болаға, а дене тыннақ тұлға, Сергейге, Бодругуга, Бихиболхомтоботнурохтахпут, Олоттюгер, методикан Хайхиннаран, учебнюга Хайхиннаран, Олоттюгер, Нечидахпитне, Кепсетер, Бодругар, Таналаран, Сайетер, Туллар, Эштере, Хайденкиен, Барьяга. Дже Оннук, Йетл, Сютен, Охон, Халбатан, Тугар, Аманес, Тюргени, Национальный библиотека, Анбастан, Тынчтого Сюстоуан, Алта, Саллака, Упитара, Салгы, Университетка, Кым, Кахет, Редакция, Тагар, Терри. Биттерем. Ол кенне тоқтан баран бұйыл сөргүтілден үтчат жону үңірділер. Қақалы кенеге ағыққанады дегені үйін қағыт, күмін. Это мен нәр осқолы хайдам қағыт ағатшығын интерерген мен. Өрден үнті ұлтта мандың қаябыда олы. Қақалы ағыққанады біттен тоқ екен біде олы. Аратардар күрақтегелергер Эдер Джон уу сақалы сағылан саңыралыра сыналынды. Күрджігіда түрөбі тыл қайдық еқа өлбет мәне ұудығар тәңнеяқ. Олиын қара-қаратын күрді қарыстыр санаттан аман өз аратардар күрақтегелері ұйтылынды. Екатерина Мосова, Ильяс Ремедников, Чекускай. Сүрбе сыланыра түгер олуңы 90 күнігер бейгі ханал бұд саңа күн берейдің басты кефира тақсы бұда. Бұсылыр тұқары сарсырданы берейін трейгене сонунлары, сылықтағынлары, арас қайысқа эксперттер саналарын культурнай түгеннері тұхалақ сөбелері күннеті сырдадар. Эркем ұстата үгіз күрәтші бейірі білін ұлбыт бері, үрдік рейтін ақ берілер ұқтылырғыр керсер, сақа сірін ұлықты ұқтырғыр сырсырдаңы информационына ерал жатар программа бұғы фирге ғасырда 6-6-тан күннеті тақсар. Саңа күн берейіні сағала ағынға деп еге амыны тұрымы жалы бітеті. Бұ бері қайада төттен ұлаққа бірді саңаны келері күрдің әті. Тоғы деді әкі баста күтіна беге ұрыт әперге өлі әбі жөні болбатақ, опытта жөні болбаққа, олақ саңа дәрі жөні олған бұру балығы қадем болды. Бұ әдір әйттір тыңнара, кенілер қасыр дәңі әперге әдір жөн тыңнарын берерге деген толқы бар әті. Ол оны күтік әнді болбыды. Кейін қоракқа чаттар арталырғар хоккейге күріқті етілілер. Бүгінгі күнікке саңарағар алдан онына нерінгер ойынларын қамандалары керістілер. Белетір болаққа күріққа әржан әрі болбаққа кәрәңардар әме күтталылар. Спортивный тірәйін олың нюақсыз ақсығыттан 11 күнігердері ұйтылыға. Бүгінлерге дедой дөреске әлі батырға первенство республики болатыр. Хоккейге 2013-2014 Алдантан бир, онда Жукускай қораттың ике команда. Бұл күріқті хейт үмігінен бопсай сборды команда қомылдуға серисіске этапқа барын кеттарға, педальный этапқа. Нижегородской облысқа болып, 15-22 февраля. Бүгінгі күні түміктір санам мотетеннек, тұғалақ рөбілдері бағарауын. Керсеу қадері.